Эһиги саха дьоно күн бүгүҥҥэ диэри олус сөбүлээн, уостан түһэрбэккэ ыллыыр ырыаларын иһиттигит. Оттон бу ырыалар тылларын биир автор, поэтесса Марфа Куличкина суруйбутун баҕар үгүскүт билбэтэ буолуо. Онон бүгүҥҥү биэриибит ис сүрэхтэн биэрии талааннаах хоһоонньут Марфа Куличкина олоҕор уонна айар үлэтигэр ананар. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт. Оттон быйыл 2015 сыл дойдуга литература сылынан биллэриллибитэ. Онон бүгүҥҥү биһи биэриибитигэр поэтесса Марфа Куличкина туһунан кэпсэтэр олус тоҕоостоох. Онон бүгүн кини үөлээннээхтэрэ, доҕотторо, аймахтара, биир дойдулаахтар кэлэн олороллор биһи студиябытыгар. Сүрдээх истиҥ, иһирэх кэпсэтии буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Хайа баҕарар киһи саха киһитин дууһатын кылын таарыйар истиҥ иэйиилээх Марфа Куличкина поэтесса бу саха дьахталларыттан аан бастакылартан биирдэстэринэн ааттаныан сөптөөх. Кини иннигэр айбыт дьоннор иһин бааллар. Ол гынан баран кини суруйааччылар союзтарыгар кыайан киирбэтэҕэ. Онон буоллаҕына кини бастакы поэтесса диэн кыайан ааттаммакка сылдьар ити. Мин кэпсээммин Марфа Куличкина бэйэтин тылларыттан саҕалыахпын баҕарабын. Бу кинигэҕэ киирбит кини бэйэтин тыллара, бэйэтин дневниковай суруйууларыттан бу хас биирдии түһүмэх саҕаланар. Онно маннык диэн «Мин ырыа оҕолоох» диэн түһүмэххэ суруллубут. Тулалыыр эйгэттэн саамай нарынтан нарынын, саамай уйантан уйанын, киһи дууһатын саамай кэрэттэн кэрэтин, саамай намчыттан намчытын таба тайанан, дьон сүрэхтэрин сүргэлэрин сүүйэр сүдү талааннаахтар, улахан дьоллоохтор диэн. Бу тыллар киниэхэ бэйэтин бэйэтигэр анаммыт курдуктар. Марфа Куличкина элбэх, сүрдээх элбэх хоһооннордоох. Ол хоһооннортон биэһинчэ ырыа, биэһинтэн тахса ырыа ырыа буолан суруллубуттара хоһооннор да. Ити ырыалар ханнык баҕарар бырааһынньыктарга, ханнык баҕарар үбүлүөйдэргэ, ханнык баҕарар үөрүүлээх-көтүүлээх күннэргэ иһиллэллэр эрээри, бу кини поэтессатын быһыытынан кини айбыт хоһоонноро диэн сүрдээх аҕыйах дьоннор билэллэр. Итини мин билэбин, тоҕо диэтэххинэ, кини хоһооннорун бу ыал ыал олоҕун туһунан кэпсээҥҥэ кэпсэтиини биһи үрдээхтик элбэхтик ыытабыт. Онно ыйыттахха даҕаны, кэпсэттэххэ даҕаны уонна аахтахха даҕаны соччо улаханнык билбэттэр. Уонна баллаҕына кини 1949 сылтан бу Аполлон Михайлович кытта биир литературнай куруһуокка сылдьан бэйэтин айар үлэтин саҕалаан 49 сылтан бэчээттэнэн киирбит киһи 70 сыл устатын тухары биир даҕаны учуонай, биир даҕаны суруналыыс, Биир даҕаны улахан үөрэхтээх киһи кини айымньыларын ырыппыта эҥин диэн суох, аҥардас биир эрэ Дора Егоровна Васильева диэн биһи литературнай критикпит биир эрэ статьялаах. Дьэ ол ол иһин буоллаҕына миэхэҕэ биир дойдулаахтара бу кини төрөөбүтэ 15 сылынан кинигэ оҥорор киһи диэн этии киллэрбиттэрэ. Итиннэ бэйэтин Мэҥэтин сирин үтүө дьоннорун үрдээх үрдүктүк тутар айылгылаах Родион Иннокентьевич Федоров миэхэ кэлэн эн чугас доҕор эбиккин уонна бииргэ үлэлээбит эбиккин, кини туһунан ыстатыйалардааххын, кинини үлэҕэр-хамнаскар кини хоһооннорун тутта сылдьаҕын, онон бу кинигэни эн оҥоруон этэ дуо диэн миэхэ тыл киллэрбитигэр мин бастаан куттанаммын кини аккаастаммытым. Тоҕо диэтэххинэ улахан соҕус суруналыыстар суруйаллара буоллар диэммин толкуйдаах этим. Чэ, онтон хайдах эрэ ити Марфа Куличкина балаһыанньата кини наһаа үчүгэйдик иһиллэр ити ырыалар хоһооннор хэпте. Манна бу соторутааҕыта буквально бэҕэһээ биир киһи миэхэҕэ телефонунан бу маннык передача буолаары турар диэбин этэр бурдук диэн. Мин сыттыкпар сыттыгым анныгар уктаммын илдьэн ааҕа сылдьабын диэн. Хоһооннорун хомурунньугун биэрэрди. Онтон биир киһи буоллаҕына суруйар. Ыал буолар ыччаттарбытыгар алгыс ырыатыттан ордук ама ким үчүгэйдик этиэҕэй диэн киһи ис баҕатын диэн. Күөрэгэй, Чараҥҥа, Киһи эрэ диэн хоһоонноро ама туоҕунан солбуллуон сөбүй диэн бэйэтин ити кини сүгүрүйүүтүн, кини иэйиилэрин иһитинник диэн эппитин биһиги саҥа кинигэбитигэр ити кини ыра санаата туолла дуо диэн биир ыстатыйалаахпыт «Искусство быть родителем» диэн кинигэҕэ. Ол онно инньэ диэн тугу этиилэримин киллэртээтим. Ол эрэн ити норуот суруйааччыта Николай Лугинов ким били пограничник туһунан кинигэтиттэн мин үрдэ үчүгэй этиини булан турабын хэптэ. Ону даа үөрэҕиттэн ким албан аакка дьулуспатах, хайҕалга да наадыйбатах, олохтон үгүһү эрэйбэтэх, хойутун бар дьонун өйүттэн сүппэттин. Олох бу чаҕылхайдык Марфа Куличкинаҕа кини олоҕор, кини айар үлэтигэр, кини айбыт ырыаларыгар сыһыаннаах курдук. Биһиэхэ Аполлон Михайлович ыалдьыттыы олорор. Баһаал садьыра Аполлон Михайлович эн Марфа Куличкиналыын ото бу олох эдэр дэхэтиттэн билсэр эбиккит. Биир класстаахтар. Биир класстаахтар. Баһаал садьыра. Мин бу дьаһалга Марфа Петровна кытта бииргэ үөрэммит үөлээннээҕэ табаарыһа да диэххэ сөп быһыытынан ыҥырыллан кэлэ олоробун. Биһиги Майа оскуолатыгар төрдүөн аҕыс, тоҕус, биэһин, биэһин икки сылларга үөрэммиппит. Онон Майа оскуолата оройуон үрдүнэн соҕотох оскуола этэ. Онон оройуон бары муннуктарыттан, бары бөһүөлэктэриттэн бары мустаммыт үөрэммиппит. Ол үөрэнэрбитигэр Кыыһы-уолу арааран үөрэтэллэр этэ. Ол үөрэтэллэрин быһыытынан мин Маарпаны кытта биир баарта олорбутум эбэтэр кини ордук эппиэттиир этэ, үөрэҕэр оннук үчүгэй этэ диир кыаҕым суох. Ол гынан баран чуолкайынан эттэхпинэ, гуманитарнай предметтэргэ кини куһаҕана үөрэммитин олох эрэнэбин. Уонна биир сыл үөрэнэн баран Доруобуйатынан кыаллыбакка кини эһиилгитигэр уурайбыта, атын сиргэ барбыта, биһи буоллаат үөрэнэ хааллахпыт дии. Онно тус-туспа кылаастарга үөрэммиппит быһыытынан хаамай мустар түһүлгэбит диэн литературнай куруһуок этэ. Ол куруһуок буоллаат бу кинигэ хаартыска суруллубутунан, кинигэ суруллубутунан 1904 тоҕус биэһин сылларга Слепцов Алексей Иванович диэн саха тылын учууталын салалтатынан үлэлээбитэ уонна ити сыл хайа да сыллардааҕар атын сылларга эмиэ үлэлиир этэ буолан баран хайа да сыллардааҕар куруһуок ордук таһаарыылаахтык үчүгэйдик үлэлээбитэ дии саныыбын. Эн холобур бэйэн оҕо сылдьан Отто ити куруһуоктан да эмиэ хуруйдаҕан диэттон. Кыратаак кыттар буоллаҕым. Хоһоонньут быһыытынан кыттар быһыылаах этим. Се bunуттан Марфа хоһооннорун, оччотооҕу хоһооннорун өйдүүгүн? Оттон холобур туох тиэмэтин туох туһунан хуруйар этэй? Оччолорго уопсай тиэмэбит диэн комсомол, партия, революция, октябрь уонна үлэ-хамнас, кыайыы-хотуу буолла, уруй-айхал курус булуохтаах. Онуттан син оччо-бачча хаастанан эрэр дьон буоларбыт быһыытынан таптал тиэмэтигэр игин холобур пейзажнай лирикаҕа холоммуппут буолуохтаах. Холобур ити петициин 30 сыллаах куруһуок 30 сылыгар таһааттарбыт хаһыатыгар Холобур, сайылыкка диэмэн хоһооном баар буолуохтаах уонна этим Лэгэнтэй уостун киэнэ баар, Петиссин киэнэ баар, уонна Марфа Петровна хоһооно баар. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ студияҕа Марфа Куличкина сиэн балта Евдокия Васильевна кэлэн олорор. Аймахтар ааттарыттан баһаалыста дьэрэ Евдокия Васильевна эдьиийин туһунан тугу өйдүүргүн кэпсээ эрэ. Биһиги Марфа Петровна Куличкина Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Доллу нэһилиэгэр Төбүрүөн диэн алааска төрөөбүт. От ыйын алта чыһылатыгар 1929 сыллаахха. Кинилэр бииргэ төрөөбүт бэһиэлэр. Икки убайдаах, икки балыстаах. Мин аҕам була киниэхэ аччыгый быраата Баһылай Петрович, улахан быраата Иннокентий, убайа Иннокентий Петрович уонна балта Мария Семеновна иитиллибитинэн уонна аччыгый балта билигин Майаҕа Сосина Анна Петровна бар. Сөп. Биһи эдьиийбит буоллана кыра эрдэхпититтэн өйдүөхпүтүттэн сүрдээх бэйэтин көрүҥүнэн киһини маннык толуннарар. Билбэт киһиэхэ хайдара. кытаанах. Онтон билсэн көрсөн бардахха буоллаҕына, дьиҥинэн кини үчүгэй баай кэпсээннээх уонна көрдөөх күлүүлээх. Дьоннору күллэрэрэ игин элбэх. Уонна саамай үчүгэй диэн кини хаһан даҕаны кими даҕаны мөҕө этэ сылдьыбат. Наар маннык чэпчэки баайытык мөхпөккө, кыыһырбакка бэйэтин сирэйинэн, мимикатынан адьака биһитин толуннарар этэ. Холобур, Ыйдыахпын баҕарабын. Аполлон Михайлович, ити эттилэр дии, билин Марфа Петровна киһи куттанар, дьулайар курдук ити. Оҕо айдьан хайда этэ кини? Оннук оҕо даатан нукту бэтэр кэнники улаатан баран оннук буолбут. Оду хэрдэҕинэ уопсана хайдара ити этэллэрэ олохтоох дии саныыбын. Онно уоллуу оҕус майгылаах оннук туттубут хаптыбыт оннук даҕаны талла симэнэр этэ уонна оттон дьиҥинэн ис дьиҥинэн буллаана бэйэ-бэйэбитин кысыһыаммытыгар биллэн турар туох да улахан ордук холус эбэтэр тоҥуй сыһыан баарын билбэппин. Билсэн бардаххына алдьархай туох маннык кэпсэтинньээн, элэккэй, үчүгэй баайы арыллан киирэн бардан киһиэхэ барытыгар көмөлөһө сатыыр, үөрэр-көтөр. Хоһооннорун аахтахха киһи оннук киһи дьахтар суруйбут диэбэккин ээ. Наһаа нарын туох хоһооннор бар. Аны буолана ди бэйэтэ хоһооннору суруйар десеп, суруйан баран дьэ ол хоһооннорун кини обычно маннык культура эстафетатыгар, спорт эстафетатыгар наар сценарий игин суруйар сеп дьонно кини олох уутугар хаарыгар киирэн астынан түбүгүрэн ахан хайыр. Дьэ онно онно сөптөөх темаҕа, сөптөөх датаҕа сөп түбэһиннэрэн хоһоон иһин суруйар дии. Дьэ уонна олох билигин представляетыбын сыана иннигэр таххан туран эрэ пиджагар тойон эрбээн маннык уган туран эрэ олох серьезно көрөн туран суп-суон куолаһынан. Кини хаҥарарын курдук буолбатах, онно хоһооннорун ааҕар этэ. Аха. Уонна буоллаҕына интернакка заведующайынан өр баҕайы үлэлээбитэ. Онно буоллаҕына кини наар бэйэтин кэпсээниттэн иһиттэххэ буоллаҕына кыамматтарга түгэммэттэргэ уонна саамай мэник уонна үөрэхтэргэ кыаллыбат игин уолаттарга сүрдээҕин сүрэҕиттиин дууһалыын ыалдьан көмөлөһөр этэ. Ону буоллаҕына аны туох интернат иһэ элбэх баҕайы оҕолор ол хаҕана хэттон тахса аҕуонча игин оҕолорор. Кыараҕас урукку диэним буоллаҕа дии. Кыараҕас игин ол гынан баран олох ып-ыраас, ханна даҕаны кумааҕы да сытарын көрбөккүн. Аны мэниктии сылдьар буолаллар, Марфа Петровна һээр диэтэхтэрэ хос аайыттан киһи барыта сүүрэн тахсар даҕаны интернаттарын үчүгэй баайах гына хомуйан кэбиһэллэр. Кини ону кими да мөхпөх хайаабат. Мин биир бэйэм өйдүүрбүнэн буолана кини биһиэтини мөҕөөрү гыннаҕына кытаанах баайтык көрөн кэбиһэр. Оччо уже барыта өйдөнөр. Биһи тугу сыыһа гыммыппыт барыта сөп буолар. Уонна этиэхпин баҕарабын кини буоллаҕына маннык хайыыр этэ. Бэйэтэ соҕотохсуйан, соҕотох олоруон баҕарбакка наар дьон ортотугар сылдьарын сөбүлүүр. Холобур буолан, аһаа, ити пенсияда тахсан баран бэйэтин школатыгар, нэһилиэгэр туох ханнык мероприятие ыытыллар, барытыгар кыттыһар, барытыгар сценарий суруйар, онтон өссө уонна кэнники ити сыбаайбаларга, юбилейдарга олох астына-астына бу дьоннору сырдатар, кинилэр кэрэлэрин, үтүөлэрин көрдөрөр курдук гына наһаа үчүгэй сценарийдары суруйар этэ. Уонна туойун дьэ хайаан баран хайдах барбытын кини хайаан да билиэхтээх. Уонна саамай үчүгэй хаачыстыбата диэн баар киниэхэҕэ туох. Эттэ бүттэ, хайаан да толорор. Кимиэхэ эмит тугу эмит эрэннэрбит буоллаҕына, мин маны хайаан да оҥорон бараммын биирдэ уоскуйуохтаахпын, дьэ ол кэнниттэн биирдэ уоскуйар. Атыттартан эмиэ оннук дьэр диир. Холобур эттэ, Кини эн толоро иликкинэ миин сүгүн олоппот. Син биир ирдээн ылар. Уонна киһиэхэ тириэрдэр дии. Ааһа, атын киһиэхэ хайаан даҕаны тиксэриннэрэр. Уонна буоллаҕына мин манныкча туоҕун хоһоон буһуруйа олорор диэмин хаһан да көрбөт этим. Ол гынан баран, дьиэтигэр кэллэхпинэ наар оронун аттытыгар олоппоско харандаастаах лампа баар уонна кумааҕы ыһытар буолар блокнот. Ону эдьиэй бу туоҕу маннык наар уураҕыный диэн Түүн утуйа сыттахпына наһаа үчүгэй тыллар кэлэллэр, ону умнан кэбиһиэм диэммин суруйабын дии. Так, уонна буоллаҕына бэйэтэ маннык адьакай аккуратнай. Атыттартан эмиэ оннугу ирдиир. Уонна хаһан даҕаны маннык дьону күлүү-элэк гыммат, хаһан даҕаны туохтаабат, наоборот дьоннору дьон дьону сэниирин сүрдээҕин сөбүлээбэт. Хаамай куһаҕан хаачыстыбалара диэн ааттыыр эт. Биһитини эмиэ кыраһыртахпытын эмиэ дьэ дьонноруттан ордо сатааман дьоннору кытта тэҥҥэ сылдьан дьоҥҥо туһалаан диэн. Аны бэйэтэ буоллаҕына, хаһан даҕаны биллэ-көстө сатаабат. Сэмэй баҕайы. Хайҕалдан Ааһа, уонна буоллаҕына дьэ холобур биир эмит ырыата ити хоһоонноро ырыа буолбуттара наһаа үчүгэйдик дьэ үөрэн көрөн биһиэхэ кэлэн хайаан да кэпсиир. Убайдарга, эдьиийдэригэр, балтыларыгар хайаан да кэпсээн баран биирдэ тэйэр. Дьэ уонна радиоҕа ырыатын иһиттэҕинэ, ой, сирэйдиин-харахтыын үөрэн-көтөн, ол күн күлэрэ, үөрэрэ, дьээбэлэнэрэ дьэлбиир. Настроение тулаатар буолар. Оннук буолар. Сэргэсэ салгыы кэпсэтиэхпит. Аны биһиэхэ дьара Илья Ильич, эн бу биэриини бэлэмнииргэ миэптэ бэйэм эмиэ соһуйбутум. Марфа Куличкина биир бастакы хомуурунньугар тахсыытыгар эн эмиэ сыһыаннаабыккын. Баһаалсаны чэрэ кэпсээ эрэ. Ата Марфа Петровна биэс кулаа үөрэнэр бүтэрэ интернет заведующая. Онто оскуоланы бүтэрэн, үөрэҕи бүтэрэн, онно манна сылдьан баран, абылан түс сыллаахха Төҥүлүгэ сельсовет исполкомун бисээтин үлэлээбиппит. Ол онно олор культура сэбиэрэтэ ити этэр культурнай мероприятиеларга сыстаан, ол сылларга эдэр мелодистары Николай Сорокины бу Төҥүлү мелодистарын кытта барыларын түмэн, бэйэтэ авторскай биэчэрдэри ыыталаан иһэн, хайдар ол оннук киһиэхэ маннык чугаһатан Кини ити Евдокия Васильевна этэрин курдук биһи Сергейин холоро кытта сылдьан сыана кэтэҕиттэн ылбыт Марфа Петровна хоһон ааҕар хара көстүүмүн көтөн дьоҥоно сөҥ куолаһынан мана аатурдаах айдара партия туо ини хайдар оннук курдук ону билигин маннык аахтаха хайдара киһи у неужели Марфа Петровна маннык туох хоһооннор хурбута буолуо дии курдук холоро бастаан киһи көстөр. Онтон бу кинигэни Хоруйарга кини суох буолбутун кэннэ хайда эрэ биир түгэҥҥэ Лидия Степанова хайда эрэ маннык ырыатынан тугу эрэ таһаарабын диэн буклет таһаарабын диэн хайда эрэ маннык кэпсэтии буолбута хайа эрэ кэнсиэргэ. Онтон хайда эрэ өй ылан хайда маннык кинигэ таһаарыахха дуо оччотоо Эрчим диэн физкультурнай кэпэрэтииптээтибит. Ону дьэ хайда эрэ баай-тот санаанан отторуохха диэн кинигэ издательствотыгар киирэ диэбиппит Баһылай Алексеев халайа кинигэ издательствотыгар онно киирэн холобура дьэ хайда эрэ чэпчэки баатык таххара буолуо дии саныгын онно оччотооҕу билигин буолбата быыкаайа кинигэ билигин мантан киэһэ бэчээттэмиэхэ сөп онтуку паара сүрдээх уустук буолар эбит аймахтары Иннокентий Петрович убайыттан тиийэн блокноттарын ылбыппыт. Ол блокноттарын ыламмыт билиҥҥи ити бэчээт дьиэтигэр биир эрэ хаһыарыгар сахалыы шрифтээх бэчээти массыына баар эбит. Ол үлэһитин кытта кэпсэтэммит үлэтин кэнниттэн биэс экземплярга туох баарын барытын бэчээттээтэ. Биһи уруккаттан хайдах эрэ хоһооҥҥо Урсен гуманитарга бэйэн техническэй үөрэхтээх киһи хоро-хорохторо ырыа буолбута, хорохторо ырыата суох били барыта блокнот иһи бүтүнүүтэ сылдьар. Ону биһиэнэ барыта биир буолуо дуо диэн холобура биир хоһоон ол ата диэн онтукпут. Ол кинигиде издательствота Василий Тарабукины биһиэхэ билиһиннэрдилэр. Ону Баһылай Тарабукинныын киирэн олорон эрэммит. Ол иннинэ дьүөгэлэрэ олох бииргэ сылдьаллара. Кини кэлин кэмнигэр постоянно сылдьар Галина Кентьевна Варламова, Вера Андреевна Сотникова буолмат олороммут хоһооннорут маннык талан дьэ мандык раздел буолсу диэммит бу уонна хорох-хорох наһаа личный холоро бэйэтин эрэ киэнэ быһыылаах диэммит туорабыт тылаатыбыт онтон Баһылай Тарабукуҥҥа киирэн биэрдибит уону дьэ аата туох диэн буоларыгар диэн толкуйдаан онтон хайдара кини хоһоонноругар да баар уонна кини хаамайыттан кэлин олоххо хааларбыта оҕото диэбиккэ хоһоонноро онтон үрүҥ түүл диэн тыл барыһы диэн Баһылай иннэ диэн этэн үрүҥ түүл диэн кинигэ туга диэн буолбута онтон дьэ ол кэнниттэн аны дьэ уруһуйдат диэтилэр аны оказывается кинигэ уруһуй оҥоһуллуохтаах бу маннык кинигэ иһин-таһын диэбиккэ дылы. Ону оччотооҕу кэмҥэ оруона выставка тэгин буола турар Саха Республиката биир эмиэ биллэр график, художник Борис Васильев туох кинини кытта билиһиннэрдилэр. Киниэхэ барар, кини түргэни үчүгэйдик оҥорор диэн. Ону оттон Борис оччотооҕу ыалдьа сылдьар олох да билбэппин. Биир рукописпын киниэхэ биэрдим. Киһим балыыһаҕа киирэн хаалла. Онтон сотору кэминэн уруһуйун ыытта. Тугун барытын били кинигэ оҥоро үөрэммит киһи быһыытынан барытын оҥорон, эскиз оҥорон уонна хорук алгыс хорук уруйбут этэ. Олох дьэ наһаа да үчүгэй дириҥ иэйиилээх үтүө мааны киһи кэлэн олорон ааспыт. Тоҕо биһи киһи тыыннааҕар киһини таба көрбөппүт игин диэн. Үрдэ үчүгдүк олох дьэ кытаат сүүр олох кинигээн булгуччу таһааттар диэн. Онтон барыта иһитинник вроде бы омос көрдөхө бэк кыра гынан бара сүрдэ элбэх Киһи үтүө санаата бу Марфа Петровна тула түмсэн, бэйэтэ үтүө санаалаах киһиэхэ үтүө санаалаах дьоннор түмсэллэр буолар. Олох биир да туох да туга сып курдук барыта орун оннугар буолар. Бүгүҥҥү биһиги ис сүрэхтэн биэриибитигэр эстрада чаҕылхай сулуһа. Александр Дьячковскай Саарын ырыа кэһиилээх кэллэ. Бүгүҥҥү Марфа Куличкинаҕа анаан бүгүҥҥү киэһээҥҥигэ бука барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Мөһүрэ толбонноһоттаҕын дьолунан имичэрдэ хараҕын Нап-нарын сайаҕас бэйэккэни мин улбун уйгурдар буоллулар. Киэрэ, киэрэ, таптык киитэҕин эбэт тоҕор эн киэрэ, киэрэ, таптык киитэҕин доҕор эн. Beni bulunsa sürüner tibettim Sarı sırda sarga sarıla Beni buldun ederken tünedim Soğuk sömürür doğru Kiye, kiye Taptık giderine ben doğren Kiye, kiye Taptık giden doğren Доҕорум итэҕэйэн миигин, эйигин эрэ мин таптыыбын, эйиэхэ тэҥинэр кэрэни кими да ханна да көрбөппүн. Киэрэ, киэрэ, таптык киитэҕин эбэт доҕор эн. Киэрэ, киэрэ, таптык киитэҕин доҕор эн. Таптык киитэҕин доҕор эн. Александр Дьячковскай, Саарын, Валерий Ноев матыыбыгар Марфа Куличкина сылларга суруллубут киһи эрэ диэн иһиттибит. Ырыа куттаах, дьон барыта таптыыр, сахабыт дьоно барыта таптыыр саарын, тапталы, үөрүүнү, дьолу баҕаран, таптал ырыаһытын дьоҥҥо тиэрдэргэр махтанан туран кинигэбитин бэлэхтиибит. Дьэ курдук сөбүлүүр ырыабытын бары истэммит хайдах ара сирэйдиин харахтыын сырдыы түстүбүт. Дьэ кэпсэтэргэ өссө төрүөт диэххэ. Марфа Куличкинаны нэһилиэк, совхоз, улуус күрэхтэһиитигэр кини саахыматтыыр мин доматтыыр буолан эрэ көрөн билэр этим тыыннааҕар. Онно көрдөххө кытаанах баатык көрбүт хараҥа оҕус таҥастаах интернат сэбиэдиссэйин быһыытынан билэрим. Дьон үксэ да оннук эрэ билэллэрэ тыыннааҕар. Ол иһин да буолуо, хаһан даҕаны кини тыыннааҕар улаханнык чиэскэ хайҕалга тиксибэтэҕэ, туох да кинигэ тахсыбатаҕа. Онтон бу кэнники Ыдьаа дьыыс Үрүҥ түүл диэн кинигэни таһааттарбыта. Ону ити ахтан аһарбыт, көмөлөспүт Василий Тарабукин диэтимин аҕам быраата буолар. Онтон мин ол Марфа Клушина сүүрбэккэ чыыла олунньуга 1998 сыллаахха орто дойдутан барбытын кэннэ. кини убайын кыыһын кэргэн ыламмын күтүөт буолбутум. Ол буолан бараммын дьэ 2005 сыллаахха бу маннык диэн сүүнэ тыл сүмэтин булларбын диэн ти дядис кинигэтин салхыы манна эбии 70 хоһоонун, олоҕун кэпсээнин, кыра хоһоон ырытыылаах уонна Марфа бэйэтин ахтыытын киллэрбитим. Бу кинигэ буоллаҕына Марфа Петровна Лыткина Сайдам кинигэ издательствота 300 экземплярын таһаарбыта. Онно бу аймахтара хачынан үбүлээбиттэрэ бу кинигэ тахыытыгар. Осенен бу кинигэ тахсан олох түргэн баайтык быдьаһыгынан бүтэн хаалбытым билигин нэһиилэ биирэ тутан олорон хаалбытым. Дьон ыйыт-тайыт буолаллар. Ол кэнниттэн ити билигин өссө салхыы үлэлэһэммин бу кинигэни киэҥ эйгэҕэ биллэрээрибин, таһаараарыбын бу бичиктэргэ былааҥҥа киллэртэрдим. Онно буолла кини балта эмиэ туох эдьиийин утумнаан хоһоон эмиэ суруйар этэ кистээн. Ону түмэммин ол Любовь Семеновна аһытар ол кинигэ. Ону холбооммун иккиэннэрин ааттарыттан иккис сүрэх иэйиитэ диэммин таһааттарарга былааҥҥа хэттэ бэчээтинэ нэһиилэ хайтаһан ыллым диэххэ. Бу биһиги Күөрэйди күөрэгэй диэн Күөрэгэйим диэн кинигэбит тахсытыгар бу икки Иван Николаевич уонна ким Илья Ильич кинигэлэрэ суохтара буоллар хэттэ бу кинигэ тахсыбат кыайан. Биһи маны кыайан хомуйан хомуйар кыахпыт суох этэ. Оны ити Илья Ильич кинигэтин мен этиэхпин баҕарабын. 91 сыллаахха таххыбыта. Төҥүлүгэ олох 91 сыллар диэн туохтар туохтарын биһи билэбит. Хэттэ олох беспредел туохтар сыллар. Онно боллаҕына Бу кинигэни нэн итэтте дии Илья Ильич. Наһаа үчүгэй туох тэрээһиннэр буолбуттара. Онно буоллана ким Марфа хоһоонун суруйар буолла диэхти. Онно сразу же местный хампаһыытардардаахпыт биһи онно элбэх. Олор буоллана ырыа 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 хоруйохсон кэбиһэллэр. Онтон аны Туйаара диэн ансамбллаахпыт, арааһынай коллективтар бөҕө бааллар. Олор буолан норуокка таһаараллар. Онон бу хоһооннор, Марфа Петровна хоһоонноро олох дьону бар дьону ыарахан кэмҥэ түмэ тарпыт кинигэлэр буолаллар диэммин этэбин, олох улаханнык сыаналыыбын. Уонна буолан ити Иван Николаевич билигин ити хайыннарын эмиэ дьэ бу кэргэнин иккис чааһа кэргэнин хоһоонноро буолуохтаах. Ол аата буоллан эмиэ туох эрэ хаҥа туох диэххэ иннин диэки хамсааһын баар буолла диэбэккэ. Сөп. Биһиэхэ манна Любовь Николаевна кэлэн олорор. Бу Николай Сорокин диэн биллэр мелодист эдьиийэ. Дьэ, эн быраатыҥ бу Марфа Куличкина тылларыгар элбэх ырыаны айбыта. Дии, аны дьэр баһаалыста эн ол кинилэр бииргэ үлэлии сылдьалларын онто элбэхтик түбэспит буолуохтаахын, көрбүт буолуохтаахын кэпсии түс эрэ баһаалыста. Биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаластарга культура эстафетата буолбута 60 сылын бэлиэтээри сылдьаллар. Онно бу Хотун Төҥүлүгэ историятыгар бэйэлэрин чаҕылхай суолларын хаалларбыт дьонунан буолаллар Марфа Петровна Куличкина уонна мин быраатым Николай Николаевич Сорокин. Кинилэр буоллаҕына иккиэн айар куттаах дьон бэйэ-бэйэлэрин кытта булсаннар, ото Марфа Петровна булар буоллаҕа дии. Мин баччааҥҥа дылы сөҕөрүм баар, кинилэр саастарынан разницалара 33 сыл. 33 сыл. Ону буоллаҕына биһиги оҕобут отто Николай эмиэ кыра эрдэҕиттэн 9 сааһыттан олох сыанаҕа оонньообут баянист этэ. Онтон аны 14 сааһыттан ырыа айан киирэн барбыта. Дьэ ону таба көрөн Марфа Петровна биһиги төҥүлүлэр бука бары эдьиийбит, учууталбыт, маннык талааннаах оҕо баар эбит диэн таба көрөн ылан Коляны бэйэтигэр чугаһатан күн аайы ыҥыран ыла-ыла билигин санаатахха наһаа олох күүскэ уонна олох үчүгэйдик үлэлээбиттэр эбит. Ону холобура Марфа Петровна ыҥыран ылар уонна Коляҕа бу хоһоон суруйдум, манна эн ырыата ай диир. Ону ото боростуой киһи холобура задание ыллым даҕаны ырыа айа охсобун диэн ото холобур биһиэхэ буоллаҕына биһи сатаабат буоллахпыт. Ону тоҕо эрэ ити биһиэхэ Мэҥэлэргэ Михаил Гурьев диэн поэт баар. Ол кини статьятыгар мин биирдэ булан аахпытым. Тыаһы тыаска холбоон. Музыка дьүрүскэнин таһаарыах диэтэххэ, дьэ, сыһыана суох дьоҥҥо ыарахан. Ону буоллаҕына, туох даҕаны омуннааһына суох. Ол же киэһэ Марфа Петровна айбыт хоһоонугар Коля мелодия айар. Оннук сүүрбэттэн тахса ырыалаахтар кинилэр баччааҥҥа дылы мэҥэлэр уостартан түһэрбэккэ ыллыы сылдьар ырыалаахтар. Онон буоллаҕына кинилэр бу бачча саастара улахан разницалаах дьон, иккиэн айар куттаах дьон буоланнар бу холбоһоннор бэйэлэрин айымньыларын хаалларбыттар эбит. Ону ааспыт сыллаахха бу Марфа Петровна 85 сааһын туолла. Онно бу Любовь Семеновналаах кинигэ түмэн ити күөрэй ду күөрэгэйим диэн наһаа үчүгэй кинигэни таһаардылар. Ону тэҥэ мин бу бэйэм бырааппар анааммын үөһэттэн одуулуом мин сулус буоламмын диэн кини айар үлэтин туһунан, кини чугас дьонун туһунан хайдах олорон ааспытын туһунан эмиэ кинигэ таһаарбытым. Ону Төҥүлүтээҕи культура дьиэтэ директор Александра Федоровна Баишева салайааччылаах сүрдээх үчүгэй мероприятиены ыыппыттара. Ааспатах ахтылҕан диэн. Бу икки кинигэ сүрэхтэниитигэр аналлаах. Бу манна бу кинигэлэр сүрэхтэммиттэрин кэнниттэн киһиэхэ маннык туох эрэл санаа үөскүүр. Бу дьоннор үлэлэрэ таах хаалыа суоҕа диэн. Мантан инньэ өссө киэҥ эйгэҕэ тахсан иһиэ диэн. Ону дьэ бу биһиги саха тыллаах бука бары сөбүлүүр журналиспыт Георгий эн бу теманы булан бу дьону ааттаппыккар биһи төҥүлүлэр эмиэ махтанабыт. Оннуттан мантан инньэ бу Марфа Куличкина уонна Николай Сорокин ырыалара уопсайынан Марфа Петровна айымньыта норуокка киэҥник тарҕаныа этэ диэн биһиги төҥүллэр наһаа улахан баҕа санаалаахпыт уонна ону баҕарабыт уонна эһиэхэ махтанабыт бу бүгүҥҥү передачаны оҥорбуккутугар. Барҕа махтал доҕоттор. Точчутугар ити кинигэҕэ Николай Сорокин кинигэтигэр биллэн турар биһиги Марфа Куличкина хоһоонноро элбэх ырыа буолбу хоһооннор киирдэхтэрэ дии. Манна бу студияҕа кэлин олорор бу нотаҕа, музыкаҕа таһаарбыт Коля табаарыһа Дмитрий Семенович Санников. Мин манна дьон ортотугар киниэхэ мин улаханнык махтанабын. Дмитрий Семенович уонна Коля мелодист табаарыстарын көмөтүнэн бу кини ырыалара нотаҕа тиһиллэннэр кинигэ буолан тахсан уонна тугу дискэни эмиэ таһаарбыта Дмитрий Семенович. Күндү ыалдьыттар, болҕомтобут экраҥҥа манна наһаа үчүгэй хаартыска баар, баһаалыста көрүҥ эрэ. Бу хаартыскаҕа Марфа Куличкина дьүөгэтинээн эбэҕэ сылдьар хааскалара баар, баһаалыста көрүөҕүҥ. Маны кини дьүөгэтэ, истиҥ дьүөгэтэ Дария Константиновна биһиэхэ ыалдьыттыы олорор. Баһаалыста дьэрэ Дария Константиновна, дьэр кэпсээ эрэ дьүөгэҥ туһунан. Киһи сааһыран баран сыаналаатаҕына олоххо сыл аҥара диэн сүрдээх аҕыйах бириэмэ. Кини миигин онно туохха үөрэнэ сылдьар училищеҕа үөрэнэ сылдьар оҕону дьиэтигэр илдьэн олордубута сыл аҥара. Онно буоллаҕына билигин даҕаны биллэн турар бэркэ диэн сөҕөбүн. Мин бэйэм хотуттан Халыматтан сылдьар буоллаҕым дии, Халыматтан. Онно буоллаҕына кинилэр бу дьиэлэрин отон нууччалыы эттэххэ укулаата диэбиккэ дылы. Биһи гиэниттэн олох атын. Ону наһаа сөҕөһөн билэтим. Онтон барыта туох курдук дьикти курдук үрдээх сэмэйдик ийэтэ баар этэ, аҕата баар этэ, наһаа үчүгэй оҕонньор, наһаа үчүгэй эмээхсин, эдьиийэ Александра баар этэ. Уонна бу оҕолор, кыра оҕолор бааллар этэ. Быраата Баһылай Петрович кэргэнинээн бааллар этэ. Наһаа даҕаны сэмэйдик, наһаа даҕаны туохтук, дьоһуннаахтык олохторо тэриллибит курдук мин хотуттан кэлэн көрдөхпүнэ. Онтон ыла дьиктиргээммин, ону сөбүлээммин уонна ол тыын барыта миэхэ киирэн мин мин сахабын диэн сүрдээх бөҕө санааламмытым. Онтон буоллаҕына кини ити айар үлэтигэр ол хаана мин 18 саастаах улаханнык туохтаабат буоллаҕым. Хатаан сыаналаабат итинник хоһооҥҥо ырыаҕа чугаһа суох этим. Ол гынан баран кинини кытта ону-маны кэпсэтэр этибит, особенно мин хаамый долгуйарым диэн бэйэбэр хатыҥнаах этим. Хатыҥчараҥҥа олох туспа турар биир кыра үүнэн эрэр хатыҥнаах этим. Ону буоллаҕына хайда эрэ биир киэһэ олорон кэпсэтэрбитигэр аҕынным аҕай. Ой, наһаа да үчүгэй, прямо харахпар бу көстөр диэммин кэпсээбитим. Онтон хассыныгар буоллаҕына кини үлэтигэр оскуолаҕа библиотекарынан үлэлиир этэ. Онно үөрэнэн бүтэн бараммын киниэхэ тиийбиппэр буоллаҕына, көр эрэ диэтэ. Уонна биир илииһи биэрдэ. Онно ити Чараҥҥа диэн хоһоону сразу айан таһаарбыта. Ити Күөрэгэйим диэн хоһоонугар буоллаҕына туох диэн суруйуу баар, бу кинигэҕэ баар. Ноевы кытта көрсөн баран Ноев эппит миэхэ мелодия баар, миэхэ күөрэгэй туһунан аҕал эрэ хоһоонно диэбит. Ону буола хассыныгар бу күөрэгэй диэн аҕалбыт. Итиччэлээх дириҥ дириҥ, нарын, киһи санаатаҕына кырдьа үрдээх дириҥ туохтаах ис хоһооннооҕу хассыныгар аҕалар ол аата барыта оннук кини ыанньыйа сылдьар эбит ити ити кэрэ тыллар ити кэрэ санаалар кини дууһатыгар барыта сылдьаллар эбит ону хассыныгар аҕалан биэрэр ону киһи наһаа долгуйар кэлин аны буоллаҕына ити ким диэн киһи бу Гурьев диэн киһи Марфалыын суруйааччылар мунньахтарыгар диэнигэр суруйбутуттан билигин даҕаны олох олох киһи уйадыйар. Онно буоллаҕына туохтаабыттар. Биир да киһи кини эппитин кэнниттэн ким даҕаны хаҥарбакка олордохторуна бу Николай Дьяконов уонна Василий Дедюкин диэн дьоннор ити саха хоһооно үһү дуо эҥин диэн сүрдээх ыарахан тыллар эппиттэр. Онтон буоллаҕына баран иһэн атаарарыгар ити бу Гурьев атаарарыгар эмиэ олох наһаа муҥатыйбыт, ытаабыт эҥин. Онон буоллаҕына ити айар дьоннорго бэрт даҕаны кыра тыл наада. Бэрт даҕаны кыра тылтан үөрэллэр, бэрт кыра тылтан хомойоллор. Вот итини мин этиэхпин бэркэ баҕарабын. Кинини олорор бириэмэтигэр ким эмэ итинник арыый сылаас тылы эппитэ буолла төһөлөөх өрө көтөҕүллэн айыы этэй диэн диэн саныыбын. Онон буоллаҕына Марфа мин оттон 11 сылынан киниттэн балыс этим. Огунан баран итинник миигин истиҥник көрсөн миигин кытта итинник доҕордоспутун. Билигин кэлэммин бэркэ диэн сыаналыыбын. Ол сыанам олох сөҥө сылдьар бириэмэтигэр бу хоһооннорун ыламмын ити үрүҥ түүл эҥин диэн ырыанньыктарын туохтарын хоһооннорун ыламмын ааҕа-ааҕабын бэркэ диэн долгуйабын. Онтум хайдар өссө күүһүрэн иһэр курдук. Онуохха бу кинигэ тахсыбытыттан бэркэ үөрэбин. Любовь Семеновна олох улахан диэн махтал. Бу күөрэгэй дуу, күөрэгэйим диэн тахсыбытыттан. Дарья Константиновна, өссө инне иккис хаартыска баар Иккис хаартыска. Бу, бу маннык. Хайдах түспүккүтүн кэпсээр нэдиэлэ. Дьэ, Марфа уопсайынан хаартыскаҕа түһэрин наһаа сөбүлүүр этэ. Хаартыскаһыт этэ. Миигин бэркэ онно ман майаҕа аҕалан эҥиннээн хаартыскабыт олох буолнай дьиҥинэн наһаа элбэх. Өссө наһаа үчүгэй хаартыска барды. Дарья Константиновна баттаҕын суһуоҕа маннык муостаах субуллан сытар. Онно буллана Екатерина Николаевна диэн биир эмиэ дьүөгэтэ бар да ол баттаҕа олох муостаах тиийэр тиийбэт. Онтон хаартыскатыгар буллана эдьиийим Мааппа бу Дарья Константиновна баттаҕын бэйэтигэр эргитэн аҕалан тутан олорор. Ол иһин иккиэн хойуу баттахтаахпын. Вот онон буоллаҕына дьэ киһи саҕалаабытым курдук киһи олоҕугар элбэх сыл олордоххо сыл аҥара диэн сүрдээх аҕыйах угунан баран итинник кэрэ санаалар бу миэхэ үөскээбиттэрэ кини кэрэ дууһатыттан кини кэрэ сыһыаныттан сэмэйдик бэрт сэмэйдик олорбута бэрт сэмэйдик сыһыаннаһар этэ вот ол иһин бу киһиэхэ сөҥөн бэйэтэ билигин тахсан ырыа буолан харах уута буолан тахсар. Анатолий Николаевич, бу Марфа Куличкина хоһооннорун дьон-сэргэ сөбүлүүрэ, ырыаҕа ыллыыра дьэ кистэлэҥэ туохха дьаһаныгынан бэйэ? Биллэн турар хоһоон. Бу айар үлэһит тулатын сүрэҕинэн ылынар буоллаҕына, ол ис сүрэхтэн таххар. Холобура, билиэтэргэ дылы киһи бу көрөрүн сүрэҕинэн көрүөхтээх, саҥарарын ис сүрэхтэн таххыахтаах, истэргин сүрэххинэн истэр буоллаххына, оччоҕуна ол быдан туох аһаҕас, дириҥ буолар. Отол биллэн турар, ол ону өйү баалыыр хатаммат буоламман дэлэҕэ Өксөкүлээх Өлөксөй өй сүрэх мөккүөрэ диэни суруйбатаҕа чахчы. Бу өйүнэн өйдөөһүн уонна сүрэҕинэн киһи ылынан тулатыгар ис сүрэҕиттэн сыһыаннаһара ол ити биһи ити Марфа Петровна бу үгүс хоһоонноругар ол сүрдээх үчүгэйдик көстөр. Уонна ити киһи бараххан диэн бу хоһоонун цикла миигин олус дьэ долгуппута ааҕан. Ааҕан бараммын онон буоллаҕына этиэм этэ кини тулатын эргиччи дьэ бу сүрэҕинэн быарынан диэбит курдук этинэн-хаанынан көрө-истэ ылынан олорон ааспыт киһи диэммин итинник бигэ санаалаахпын. Бу поэзияҕа оттон биллэн турар хаамай улахан туох буоллаҕа ити хаачыстыба диэххэ сөп. Уонна манна даҕатан эттэххэ, холобур, Марфа Куличкина хоһооннору ырыаҕа сөптөөх эрэ диэн буолбакка, манна кини наһаа киэҥ тиэмэтэ олох олох элбэҕэ. Манна наркоманнар да диэн баар, манна диэн олох дьиэ кэргэн Любовь Семеновна, эһигиттэн үлээбитиэ сүрдээн туһанабыт тиийин дьэ кинилэр бу хоһооннорун дьиэ кэргэҥҥэ. Бу кинигэни буоллаҕына туох ыал култууратын киинэ диэн биһи манна кыракый тэрилтэлээхпит. Ол тэрилтэбит бары дьоннорбут мустан, бу манна да кэлбит дьоннортон онно элбэхтэр бааллар. Онон буолан мин бу туоҕун түһүмэхтэригэр буолан этиллибитин курдук Марфа Куличкина бэйэтин тыллара киирдилэр, алта түһүмэхтээх. Онно иннигэр буоллаҕына Марфа Куличкина бэйэтэ биһигини кытта кэлэн олорон эрэн кэпсэтиһэ олорорун курдук кини дневнигиттэн ыламмыт киллэрбиппит. Туохтан наһаа үчүгэй биһи булумньубут курдук эпти. Уонна мин өссө этиэхпин баҕарабын, бу олох таптал үтүө үрдүк анал диэн. Ити ыал ыал бөлүһүөпүтэ итиннэ сытар. Олох, таптал, үрдүк анал диэн. Мин былааны уосайынан махтаныахпын баҕарабын. Аан бастаан бу биһи эдьиийбит кинигэлэрин хоһооннорун таһаарбыт Илдьаадьыы суолу төрдүн булларбыт, онтон күтүөппүтүгэр уонна балтыбытыгар Тарабукиннарга уонна бу Любовь Семеновнаҕа Бэйэтин курдук ола эрэллээх, бигэ туруктаах балыстара, табаарыстара уонна буоллаҕына бу кинигэлини таһаарыыга үбүлээбит дьоннорго барыларыгар махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Уонна баҕарыам этэ бу биһиги Марта Петровна оҕолоро, хоһоонноро. Кини ис дууһатыттан, сүрэҕин баайыттан, туох баар барытын дууһатынан ылыммыта дьоҥҥо-сэргэҕэ барыта үтүөнү-кэрэни үөрэтии диэн уонна бу билигин көрдөх хайаатахпына бу кини кинигэлэрин туһананнар дьоннор остуол кинигэтэ оҥостуохтара этэ дууһалыын ылыныахтара диэн баҕарабын. Марта Петровна хаамай туох айар үлэтигэр ситиһиитэ ырыалара буолаллар. Бэйэтэ да этэр ыра анаалаах, ырыа куттаах эбит. Ырыа оҕолоох. Онон буоллаҕына бу кини ырыалара туох туспа эмиэ хомуурунньук курдук таһаарыллыахтарын баҕарабын. Өскөтө кыаллар буоллаҕына туохтуур гына нуоталаан манна биэри бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ити бу кинигэ ахтыы кинигэтигэр сааһыгар ким Саргылаана Куор үлэлэр үчүгэй бар. Да, да. Наһаа үчүгэй, үчүгэй диэн тугуй диэтэххэ биһиги бэйэбит санаабытыгар сөп түбэһэр. Биһиги холобур мэҥэлэр оройуоннаһан барбаппыт буолан баран туох диэхэнибит бу Маарпа Петровна бу кинигэтэ Гольдерова кинигэр эмиэ баар. Алта сылга таххыбыта эбитэ буоллар диэн. Бу саха поэзиятыгар бастакы дьахтар поэзияса Марпа Куличикова буолуо этэ диэн ааттыыр диэн. Ити наһаа үчүгэй этиһилдьэр. Ону биһи кыттыһабыт. Ону кыттыһарым диэн холобура мин литературнай музейдаахпын сүүрбэччэ сыл үлэлээтэ. Онно дьахталлар диэн сүөдьэ хоруйааччылар диэн маннык туохтаахпын кыра туох диэ истиэндэ диэххэ ол истиэндэҕэ холобур бастаан олох үөһэ Вера Давыдова олорор бастакы биллибит көстүбүт хоһоонньут. Онтон Неустроева кэлэр, бастакы Силиэн суруйааччы. Онтон холобура бастакы драматург Мария Эверстова кэлэр. Онтон буоллаҕына Варвара Потапова кэлэр. Ол анныгар мин ити музейын сүүрбэччэ буолла диэтим. Ол оҕорорум саҕана анаан-минээн Марпа Петровна хаартыскатын ол Потапова анныгар Потапова анныгар туруоран биспитим. Уонна оҕолорго уонна кэлэн көрөр көрөөччүлэргэ даҕаны маннык киһи баара. Кини эмиэ биир бастакыларга киирсэр диэн. Кинигэбитигэр хойутааммыт онон бу бастакы поэтессаны аҕыллыахтаах эбит онно кэлдьэр диэммит оҕолорго кэпсээччибин. Үөрэнээччибэр Айсен Тарабукиҥҥа төрүччү диэн темаҕа маннык сорудах биэрдим. Бу бэйэҕит аймахтаргыт чугас дьоҥҥут туһунан сырдатан, билэн, көрөн, киэҥ араҥаҕа таһаарын диэн. Онно Айсеным былаана тохтуу түһэн баран эттэ, наһаа соһуйда уонна эттэ, мин аймахтарбар оннук киһи суох диэтэ. Ону тыый, доҕор Айсен, тохтуу түс эрэ, ото Марфа Куличкина диэн баар дии диэтим. Ото ол ону дьон бары билиэ дуо диэтэ. Кини биһи дьиийбит ээ диэтэ. Оттон хайдах диэн эттэҥий, үрүҥ түүл диэн наһаа үчүгэй ытыс саҕа да буоллар кинигэ баар дии тоойуом диэтим. Дьону көрөҥҥүн, дьоҥҥун кытта сүбэлэһэҥҥин хоруйан кэлээр диэбиппэр, оҕом тук курдук үчүгэй баҕайы реферат оҥорон аҕалбыта. Оттон биһи көлүөнэ буоллаҕына бу үрүҥ түүл диэн ити ытыс саҕа кинигэҕэ иитиллэн, ааҕан, ити ырыалары ыллаан кэллэхпит дии батта. Онон буоллаан оттон мин бу учуутал буолан тураммын, бу кини хоһооннорун, кини ырыаларын оло ис сүрэхпиттэн ылынабын. Ото саха киһитэ буоларбыт да быһыыттан буолуо. Онно маннык ырытан көрдөххүнэ, кини киһи, таптал уонна үрдүк анал диэн биир линиянан бу айымньылара барыта түмүллэр курдуктар. Уонна хас биирдии айымньытын аатыгар наһаа улахан болҕомтону уурар быһыылаах. Ылан көрүөҕүн киһи муҥур үйэтэ диэн, киһи тыыннааҕар үөрэ-көтө диэн, киһи барахсан диэн хас биирдии ити хоһоонун арыйдах аайы киһи наһаа чугастык ылынар уонна уйадыйыах, хороҕор ытыах да, хороҕор хомойуох да, хороҕор үөрүөх-көтүөх, хороҕор киһи санаатын үрдэтиэх санаалар киирэллэр. Онон буоллаҕына бу билиҥҥи кэмҥэ Киһи киһиэхэ сыһыана кытааппыт кэмигэр диэхпин баҕарабын. Уонна хайда эрэ эйгэбит эмиэ бу айылҕабыт иҥин өттө. Ону кини бу эпикки курдук кини кэпсиир темата сүрдээх киэҥ уонна барыбытын хабар. Оҕотуттан хаҕалаан били иитээччи буоларын быһыытынан киһи диэн үрдүк аналга тиэрдэр. Ону ити бары этэллэр, ахтыыларга уһуруллар, бу кини хайда эрэ тыйыс көрүҥнээх, эр киһилии характердаах диэн. Ол гынан баран кини ураты дьоҕура бу талаана буоллаҕына айымньыларыгар наһаа үчүгэйдик кистэнэн саһа сытар курдуктар. Хас биирдии ааҕааччыга буолуо арааһа, холобура мин тус бэйэбэр бу кини хас биирдии тылын, Хоһоонун кэнниттэн саха наһаа нарын-намчы иэйиилээх далбар хотунан уобараһа тахсан кэлэр. Ну кини мин кинини били кэргэнэ уһуоҕун уонна оҕото уһуоҕун кэнники билбитим, ааҕаммын. Уонна наһаа сөхпүтүм бу кини олох толору дьоллоох олоҕунан борто дойдуга кэлэн киһи буолан кэлбит аналын толору кыдьык да дьиҥнээхтии толорон барбыт диэн. Уонна былаана наар эрэнэр эбит, хаһан эрэ бу мин суруйбуппун, бу мин оҥорбуппун дьонум таһаарыахтара диэх курдук. Оннук тыллар, санаалар хайда эрэ хитиннэ эмиэ көстөн ааһаллар. Онон бүгүн наһаа үчүгэй, дьикти түгэн буолла. Онон дьэ баргытыгар улахан махтал. Сунтаттан биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бу Марфа Петровна Куличкинаттан биир улахан эмиэ поэтесса буолар. Онуттан бу Кини айар үлэтигэр, бу кини суруйууларыгартан эмиэ төһүү буолбута буолуо биир улахан хамсааһын. Ол курдук биһиги улууспутугар, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар культура уонна спорт эстафетата эһиил ыытыллыбыта, тохтоло суох ыытыллыбыта 60 сылын туолар. Бу эстафета аҥаардас биһиги улууспутугар ытан элбэх ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр, артыыстар эрэ буолбакка культура искусство деятеллэрин элбэх киһини үүннэрбитэ. Любовь Семеновна, эн холобур эмиэ истиҥ дьүөгэтэ буолаҥын манна ылсыстаҕын. Кинини эн киһи быһыытынан бэйэн санаан этэр. Характера хайдах этэй? Ээ, личный олоҕуҥ ини диэн. Бу манна кэлэн эппит дьоннор чисто бары сөпкө этэллэр. Хоро ардына буолан кини хайдах эрэ маннык киһи толлордуу учуутал киэбин ылар. Биһи барын нуктарбыт. Атын сиргэ тиийдэхпитинэ учуутал буолан хаалабыт. Биир сиргэ тиийдэхпитинэ буол оҕо буолан ылабыт сөптө. Бары оннуктарбыт биһиги. Марфа Куличкина буоллана ити эппиттэрин курдук олох наһаа последовательный киһи Эппитин толотторор. Ити интернет туһунан этилэр. Ити кини ис ньуура. Олох бэрээдэктээх, туоҕа барыта барыта бэрээдэктээх, барыта миэстэлээх, барыта ып-ыраас, олох кылабачыгас. Хэпти. Уонна мин этэрим диэн биэһин сааһын мин наһаа олох ис сүрэхпиттэн кини бииргэ үлэлии сылдьаммын арааһынай грамота эҥин була-булабын төҥүлүгэ туйааралары ыллата-ыллатабын туох ыытан турабын. Онно кини үөрбүт хараҕын олох умнубаппын. Күөрэй дуу күөрэгэйим диэниҥ буоллаҕына ким бити олох доҕоро Валерий Валерий Ноевка бу суруга ити хаҥа кинигибитэ суруга киирдэ. Онно буоллаҕына туох Күөрэгэйи ким Ипатьевич диэн норуокка ааттанар киһи Күөрэгэйи үҥкүлүү сылдьар киһи эһи хархатыгар барыта баар буолуо эбит. Онно буоллаҕына саала эһи хап-хараҥа арай туран була көрбүппүт Марфа Петровна били Күөрэгэй үөһэ көтүтээр гынар ол үҥкүүнэн. Онно буоллаҕына олох турбут уонна ол аны ол олох дьүккүйбүт эбит ону күөрэгэйин үөһэ көтүтүөн баҕарар эбит. Ол иһин баллаҕана биһиги бу дойдутун дьоно бары төҥүлүлэр, манна баар дьүөгэлэрэ бииргэ үлэлээбиттэр биһи туохтаан бары сөбүлэһэн бараммыт күөрэй дуу күөрэгэйим диэн. Онтойбо хайдах оннук күөрэйбит курдук сөп уонна буларын мин итиннэ биир туох хоһоону кэнчээри диэн хоһоону олох букатын кини бэйэтин туоҕа диэххэ сөбүй баҕа санаата Ааппын ааттатар, кэннибэр хаалар, кэнчээрим миэнэ хоһоонум буоллун. Олох очурдарыттан охто-охто туран, олоҕун булбатахтыы тэхтир сиртэн тэмтэрийэн тиийэн, симэлийэн хаалбатын. Билэр дьонум сүрэҕэр мэлдьи биирдик бигэтик олохсуйдун. Хагдарыйан хаалбакка, миигин үөхтэрбэккэ, сэмэйдик, дарбаана суох күнү көрө сырыттын, оо арай оннук буоллун диэн. Онон кини баҕа санаата туолла диэн мин мин испэр. Ровно кини баҕарбытын курдук хайда эрэ ыксаабакка тиэтэйбэккэ кэмигэр бириэмэтигэр диэн курдук буолбутта. Онон бары көмөлөспүт, бары тутуспут, хабыспыт дьоҥҥо хаҥарбатах даҕаны хаҥарбакка да олорбут дьоннорго барыгытыгар махтанабын. Евдокия Васильевна, өссө кыратык баһаалыста. Ити ийэтин туһунан эбэҥ буолар буллаҕа да? Буолуска хылабаар туһунан ити холобур наһаа ийэтигэр ураты сыһыаннаах эбит. Ти баҕар кини ити төрөппүттэригэр наһаа чугас буолан баҕар бэйэтин олоҕун эмиэ оҥостубакка Оттон Мааппа буланы бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн оло иринньэх уонна ыарыһах буолан төрөөбүт эбит. Он лиһин баланы аны били ийэтэ Александра Константиновна кинини биэбэйдиир, хайыыр, онно хайдара убанан хаалбыт буолуон сөп диэн Онтон аҕата буоллаҕына Куличкин Петр Павлович диэн олох үөрэҕэ суох киһи бэйэтэ маннык талаан айылҕаттан талааннаах буолан ветеринар буолан үлэлээн үөрэхтээх ветеринардар да кэлбиттэрин кэнниттэн өөр баҕайы ветеринарынан үлэлии сылдьыбыта. Аҕата. Аҕата. Эбээм буоллаҕына бэйэм хайыырбынан билэрбинэн биирдэ даҕаны саҥарарын, иҥэрэрин истибэппин уу чуумпу чуумпу баайтык сылдьар. Баара да буола да биллибэт курдук. Эһээм буоллаҕына эмиэ биир оннук сарсыарда барар, киэһэ кэлэр, хаһан эмит көрөбүн диэбит курдук этэ. Ити эһэн араата эһиэнин мин өйдөөн хааллаҕым буолуо ветеринар диэтим батта. Ветеринар. Кини бу ынаҕын атаҕа тохсубутун протез оҥорбут диэн. Бу баар уонна буоллаҕына кини Ини кыратык кэпсээн аһарыттан мен абар дьон атаҕа кыратык өлөрбүт булаты сүүһүн оттон сүүскэ биэрэллэр диye. Ото ол биһэ эһээбит уопсайынан итинник түгэннэр элбэхтэр. Холобур буоллаҕына маннык сүөһүлэрэ кыайан төрөөбөтөҕүн эҥиннээбэтэҕинэ сүөһүгүтүн хаалларын да бүтэр оҕотун ылабын дуу диэн. Уонна ити кыракый быһычча туһунан чэ сүбэлэттэрэн баран эбэтэр сүөһүлэрин хааллаттараллар оччону кини иһигэр бэйэтин барытын ыраастаан сүөһүлэрин тыннаах хаалларар эбит. Эбэтэр буоллаҕына. Ньирэйин таһааччы бу кырдьаҕас диэтэхтэринэ оҕотун таһаарар, ону бэйэлэ быһаараллар эбит. Ол туох та ветеринар үөрэҕэ суох. Туох да үөрэҕэ суох. Айдарыылаах эбит, онтон буолланна ол айдарыылаах диэтэххэ мин аҕам буоллаҕына туокар этэ. Эмиэ уус, олох өтөрүнэн ханна даҕаны чугас ханна да туокар суох этэ. Ми биһи кыра эрдэхпитинэ биһи аҕабытыгар ити хоту дойдуттан игин олох массыыналарын запчааһын, техникаларын запчааһын туппутунан кэлэннэр оҥотторон бараллар этэ. Онон буоллана ити эдьиим Мааппа талаана эмиэ эһэбититтэн буолан эмиэ сөптөөх. Марфа Петровнаттан бу хоһоонноро бу билин ата дьон-сэргэ сөбүлээн себе аҥардас таптыыбын да диэн ырыата буоллун. Аа, барыта таптал дьэ. Дьэ кими таптаабытай? Этэбин дэбин. Көрө, пожалуйста. Көрө бу биһи кинигэбитин дьон сөбүлээн ааҕара диэн биһи саҥа ньыманы туттаммыт туох таптал психологиятын диэн арыйа сатаатыбыт сөптүө. Ол иһин буламын киирээри турабын барыларыгар манна ол туһунан суруллубут быыкайкаан брошюраны тарҕаттым. Ону ааҕаарыҥ үчүгэйдик. Так, тапталы буоллаҕына бу манна ким Борисова диэн библиотекарь баар, бу манна куоракка олорор Мархаҕа. Ол буоллаҕына быйыл сайыны быһа миэхэ этэр. Дьэ, Любовь Семеновна кинигэтин көрө илик. Хэптиэ. Онно буоллаҕына били Төҥүлүгэ сылдьан кинини таптаабыт киһи туһунан ыстатыйа баар манна. Кинини аҥардастыы кинини онно киниэхэ анаммыт элбэх баҕайы манна туохтар бааллар эмиэ хоһооннор. Ол туһунан хоруйбутун билэр-билбэт дьоно киниэхэҕэ эрийэллэр үһү. Бэрит кими Марфа Петровна ким Марфа Петровна ким таптаабытый диэн дьэ ыйыталлар эбит хэптиэ. Онон кинигэбит үчүгэй ду хайы үөдэн дуо хаһан тиксэрэҕин диир миигин. Онтон манна баллаҕан үчүгэйкээн диэн бу бу Аполлон Михайлович көрдөрбүт хаартыскатыгар үчүгэйкээн диэн Сэмэн Говоров диэн киһи олорор. Бу дьэ бу Марфа Куличкина саамай единственная уонна постоянная диэн курдук. Муҥур тиһэх таптала. Муҥур тиһэх таптала. Киниэхэ иэйбит койбут буолуохтаах дии саныыбын. Ити ыарыһах буолан хаалан тэйиппит эбит. Ким үчүгэй баата сылдьан манна ыстатыйалар бааллар. Онон буоллаҕына ити Ото бу Семен Говоров дьылҕата хайдах Ото ити түбүркүлүөс буолан хаалбыттар иккиэн. Эмтэммиттэр. Ити Семен туох да тахсыа суох ыалдьар буолла дии. Түбүркүлүөс буолан хаалбыт киһи. Тэйиппит. Элбэхтэн эмиэ суруйааччы эбит, бэйэтэ псевдонимнаан суруйааччы эбит. Инньэ гынан буоллаҕына хоһоон бөҕөнү суруйаллар, кэпсээн бөҕөнү кэпсэтэллэр, анаарыы бөҕөнү анаараллар эбит. Наһаа доҕордоспуттар, үчүгэй да үчүгэй ыал буолуохтаах этилэр дьиҥинэн. Онно ити ити биһиэхэ Сэллик ыарыыта. Ээ, сэллик ыарыыта дьэ туохтаабыт. Мэһэй Онон бу буолбут. Марфа Куличкина ырыаларыгар бу биһи этэбит дии, бу ырыаларга булла хороҕор музыката баһайар буолааччы. Музыката тылын соһор, эбэтэр булла төттөрүтүн тыла буллаҕына үрдээх үчүгэй музыката мөлтөх оҕус буолааччы. Онтон буллаҕына бу биһи бүгүҥҥү түмсүүбүт героинята Марфа Петровна ырыаларыгар тыл уонна музыка тэбис-тэҥҥэ бараллар. Өссө этиэхпин баҕарабын, тылыттан музыката тахсар диэн, музыкатыттан тыла таххар диэн. Үрдээх үчүгэйдик дьүөрэлэһэн бу бүгүн кини биһиги мелодистарбыт, биһиги убайдарбыт, эдьиийдэрбит ити айбыт ырыалара. Үрдээх үчүгэй ырыалары бу аһаҕа дьонугар бэлэхтээтилэр дии. Марпа Петровна мин ото бу бэйэм учуутал киһи хараҕынан көрдөхпүнэ оҕолорго сыһыана, аны бу интернакка бэйэтэ самоуправление киллэрбитэ. Арааһа республиканан бастакы быһыылааҕа. Биһиги уруок ааҕыытыгар бэйэбит ааҕабыт, аны бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэбит. Саамай чугас кини биһигини тутар этэ, бу химия кылааһын оҕолорун. Онно бэйэм дьүөгэбин бу аттыбар олорор Атласова Дораны, или битэр Мохначевская Федора Аполлоновнаны дьиэтигэр илдьэн оҕо оҥостор диэх курдук сөп. Ол чиэһин эттэххэ. Уонна оттон миин эмиэ онно телегрэтэн илдьэллэр. Уонна кини түүннэри хаартыска бэчээттиир. Эптиэ. Бу хаартыскалары кэрэтин, бу хаартыскалар ис хоһоонноохторун билин биһиддьэ сылдьабыт, черно-белый хаартыскалары. Бэйэтэ түһэрэр, бэйэтэ бэчээттиир. Бэйэтэ түһэрэр уонна бэчээттиир. Уонна оттон дальше бу үчүгэй киһиэхэ биһиги иитиллибиппитинэн, олохпут этэҥҥэ баран иһэринэн, оттон киниэхэ махтанабыт. Түгэни туһанаммын мин эмиэ кыратык Мапптрон туһунан сырдатыым. Кини миигин дии эппиттэрин курдук ыҥыран ылар уонна хоннорор. Онон тиийдэхпинэ наһаа үчүгэй олох бэрэски буһарбыт буолар. Үчүгэйдик астыыр эбит. Иһэ бүтүннүү эт. Дьэ ол бэрэскини иһэн баран түүннэри хааска бэчээттибит. Тиийдэхпин диэтэ ып-ыраас, барыта бэрээдэк. Ону толло-толлоон оттон хааска бэчээттээҕинара. Именно бу олортон ордорон миигин ыҥыран ылар. Элбэхтик хоммутум. Вот. Атара биирдэ охон хаддаммын аны түбэбит өйдөн угардаабыппыт. Угардаабыппыт эрдэ отон булан маны били сылга хааҕынан кулгаахпытыгар ура-урабыт туохтаабыппыт. Эмтээтэ. Эмтэммиппит аха. Оннук түгэннэр эмиэ бааллар этэ. Били оһоппутун маһынан оттор боллахпыт дии. Күндү ыалдьыттар, күндү көрөөччүлэр, барыгытыгар барҕа махта булуохтун бүгүн биһиги наһаа үчүгэй истиҥ көрсүһүүгэ көрсүстүбүт. Ол курдук айылҕаттан талааннаах, сүрдээх үчүгэй хоһоонньут Марфа Петровна Куличкина туһунан бүгүн биһиги сүрдээх истинник кэпсэттибит, кинини аҕынныбыт. Чахчы даҕаны кини бу суруйбут хоһоонноро киэҥ эйгэҕэ өссө тахса тураргар баҕарыаҕыҥ. Народный поэт Күннүк Уурастыырап этэн турар. Хоһоон тыла үрүҥ көмүс эбит буоллаҕына, ырыа тыла кыһыл көмүс диэн. Оттон биһиги Марфа Куличкинабыт хоһоонноро төһөлөөх элбэх кыһыл көмүһүнэн суруллубуттара буолуо диэн биһиги ону билэбит. Онон дьэ доҕоттор, сүрдээх үчүгэй хоһоонньуту бэйэҕитигэр арыйыҥ, ааҕыҥ, сэргээҥ. Оттон күндү көрөөччүлэрбитин эһигини кэлэр көрсүһүүгэ, маннык истиҥ көрсүһүүгэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.